Pemirsa, penyelenggaraan ajang ekspresi penulisan kreasi sastra, Sastra Saraswati Swana Pamarisuda Gering Agung oleh Yayasan Puri Kauhan Ubud disambut gembira salah satu tokoh masyarakat Bali, Ida Dalem Semara Putra, dan menurut beliau, penglingsir Puri Agung Klungkung tersebut, sastra berperan penting bagi peradaban manusia karena menjadi dasar belajar ilmu pengetahuan dan teknologi. Om Swastiastu, sastra punika pinaka dasar anggé melajahin ilmu pengetahuan lan teknologi. Sastra punika taler anggé dasar jagi nelebang adat dan budaya Bali sané adiluhung, sané sampun iraga warisin saking para leluhur iraga angga ngawit nguni menuju Bali sané jaya lan jagatnita. Sastra punika taler prasida kanggé jagi marisuda Gering Agung sané sedeng mangkin wénten ring Bali. Nah, antuk sapunika tiang menyambut gembira prakarsa saking Yayasan Puri Kauhan Ubud sampun nglaksanayang Sastra Saraswati Sewana. Dumugi acara puniki mamargi lancar tur lancar. Om Santi, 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 Om.